Sekretáriu Estadu Kooperativu servisu hamutuk ho Sekretáriu Estadu Floresta halo promosaun ba produtu lokál sira, hanesan produtu bani-been no kutukal. Sekretáriu Estadu Floresta Fernandino Vieira da Costa informa, ba oin hamutuk bele promove Timor nia produtu lokál sira, hanesan bani-been, kutukal no seluk tan. Aleinde ne'e, liuhusi grupu agrikulturál ne'ebé mak estabelese ona, bele prodús produtu lokál ne'ebé iha kualidade, ho kualidade boot, nune'e bele halo esportasaun ba nasaun seluk. Kooperativa hamutuk ho Sekretaria Estadu Floresta i Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska i Floresta, ita hamutuk, servisu hamutuk, hodi bele promove ita-nia produtu lokál sira, produtu floresta, madeira no madeira, hanesan ita-nia produtus hanesan floresta nian, hanesan bani-been, no mós kutu-laak, ne'ebé mak hanesan eziste iha ne'e. Liuhusi formasaun ne'ebé mak hanesan iha ba ita-nia grupu agrikultura sira, ita-nia grupu ne'ebé mak hanesan estabelese ona. Hodi nune'e ita bele iha kapasidade ne'ebé natoon, iha kualidade de produtu ne'ebé mak iha, ho kuantidade, hodi nune'e ita bele esporta ba iha nasaun seluk. Agora daudaun, liuhusi Sekretaria Estadu Kooperativa hamutuk ho Sekretaria Estadu Floresta, ita koko ona oinsá para atu kria grupu ne'ebé mak hanesan fó treinamentu ba ita-nia grupu ne'ebé mak hanesan iha, liuliu oinsá para atu bele dezenvolve ida bani-been, no mós kutu-laak sira ne'ebé mak hanesan iha. I produtu sira-ne'e hanesan produtus florestas non madeira, ne'ebé mak hanesan eziste iha ita-nia nasaun. Ida-ne'e hanesan produtu potensiál, ne'ebé mak presiza ita promove liuhusi instituisaun rua ida-ne'e, hodi nune'e ita bele, aban-bainrua bele esporta ba iha nasaun seluk, ho kualidade no kuantidade ne'ebé mak hanesan natoon. Maibé tenke ser liuhusi formasaun ne'ebé mak hanesan iha, hodi nune'e aban-bainrua ita-nia formadór sira ne'ebé mak iha ne'e, i sira bele tun fali ba iha treinu hamutuk ho grupu sira para hodi prepara produtu sira-ne'e ho kualidade no kuantidade. Hodi nune'e ita bele esporta ba iha rai-li'ur, bele aban-bainrua sei benefisia ba ita-nia povu no nasaun. Reportajen Imaculada Tefa, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.